Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Autorem nagrania, które za chwilę zobaczymy, jest Santiago. Człowiek na co dzień zajmujący się house flippingiem. Kupuje, remontuje i sprzedaje domy z zyskiem. Dla Santiago odwiedzanie opuszczonych domów to po prostu część pracy i widział już naprawdę różne rzeczy. Jednak jeden szczególny przypadek zapadł mu w pamięć na zawsze. Pewnego dnia dostał telefon od znajomego. Mężczyzna powiedział Santiago, że ludzie, którzy wynajmowali od niego dom od 3 lat, nagle z dnia na dzień go opuścili. Powiedzieli, że dzieją się tam straszne rzeczy i po prostu mają już dość. I tak Santiago jako specjalista postanowił sprawdzić dom, przy okazji nagrywając film na swój YouTube'owy kanał, który był bardzo pomocny w biznesie. Me da lo mismo, pero una de las cosas que me dijeron los señores es que una de las razones que empezaron a notar ellos que un montón de insectos vinieron a esta casa. En todas las partes de la casa hay insectos, miles de insectos. Lo cual es raro porque esta casa es una casa que es prácticamente nueva, no tenía por qué haber ningún tipo de insectos. Estamos en la cocina, se puede ver cómo ellos vaciaron toda la cocina rápidamente para irse corriendo. Está todo abierto, no han vuelto por esta casa. Yo no sé qué decir, pero pueden ver todavía pertenencias. Es raro, esto nunca se lo llevaron. No quiero alejarme mucho de la puerta, la verdad. Oh, esto está horrible, este lado. No sé cómo puede estar tan horrible en poco tiempo. Una de las cosas que noto es que hay un olor que está horrible, como podrido. Oglądając dom, Santiago zauważył dużą ilość robactwa. Zbyt dużą, jak na fakt, że dom został opuszczony zaledwie kilka dni wcześniej. Przemierzając pokoje, natknął się też na odwrócony krzyż, a za nim zupełnie zdemolowany garaż. I jak sam przyznał, przebywając w środku, czuł się naprawdę dziwnie. Kiedy wszedł do sypialni, zobaczył leżące na jej środku wieszaki, sugerujące, że byli mieszkańcy tego domu musieli pakować się w strasznym pośpiechu. Wkrótce jednak ujrzał jeszcze więcej niepokojących rzeczy. Hay un olor extraño, como podrido, en este área de la casa. Este es el otro cuarto, pueden observar. Todavía hay cosas, pertenencias. Bastante raro. Ahora lo que vamos a hacer va a ser aquí en la pared. Hay unas marcas en la casa, en varias áreas. Es como serían marcas, uñas de alguien que ha raspado o definitivamente son algo raro que están rayadas las paredes en varias áreas. Esa es la... ok. Bueno, esta es la parte de arriba, es extraño, la verdad. Este es el otro hay ruidos en la casa, puedo decir, hay ruidos. Ahí hay unos ruidos que estoy oyendo, como unos clac, clac. Es muy extraño. W pewnym jednak momencie doświadczył czegoś, co zmusiło go do natychmiastowego opuszczenia budynku. Y esto es lo que es la casa. Estas personas estuvieron aquí viviendo unos 2-3 años y me llamaron, dijeron que la tuvieron que abandonar porque definitivamente algo raro estaba ocurriendo. Cuando abandonaron la casa, no la abandonaron a las 2 de la mañana, después de que ocurrió, según ellos, cosas muy raras. Pero bueno, yo he querido venir, grabar el vídeo y ver, un poquito, de todo lo que está ocurriendo en esta casa. Yo no creo, pero bueno, esta es la casa. Es muy, muy interesante. Y mejor me voy saliendo ya de la casa.
Oglądając nagrania, ciężko mi uwierzyć, że dom został opuszczony kilka dni wcześniej, ale jeśli faktycznie tak było, to pytanie brzmi, co tam się wydarzyło? Sytuacja z fotelem to książkowy przykład aktywności poltergeista i choć możemy przypuszczać, że to on mógł być odpowiedzialny za wszystkie wydarzenia w tym domu, to pojawia się drugie pytanie. Dlaczego rodzina nie opuściła tego domu wcześniej? Co takiego się wydarzyło, że w końcu zmusiło ich do odejścia? Cała sprawa jest równie ciekawa, co tajemnicza. Dajcie znać, co myślicie o tej historii w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawy waszych podejrzeń na temat wydarzeń w tym domu. Gdy nasze zwierzęta nagle zaczynają się dziwnie zachowywać, to istnieje naprawdę duża szansa na to, że widzą coś, czego my nie jesteśmy w stanie. Zwierzęta mają o wiele bardziej wyczulone zmysły od nas, co pozwala wierzyć, że widzą, słyszą i czują to, czego my nie możemy. W takich przypadkach istnieje spora szansa na to, że nasze zwierzę wyczuwa ducha, a być może i nawet coś znacznie gorszego. Astrid, what's going on? What is it, puppy? What is the fucking matter? What is the deal? What the fuck? Get in here. Get in here. Get in here. What is the deal? Astrid, you're freaking me out. Come here. Come on. Zachowanie psa jest naprawdę podejrzane. Obserwuje to, co dzieje się w pokoju i odchodzi nerwowo, tak jakby coś zmierzało w jego kierunku, a następnie zwierzę za nic nie chce wejść do pomieszczenia. Zupełnie tak, jakby w środku czaiło się jakieś zagrożenie, które jest w stanie wyczuć tylko i wyłącznie pies. Tylko co mogło wywołać taką reakcję? Czy to faktycznie było coś paranormalnego, czy może jednak wytłumaczenie jest znacznie prostsze? Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. Jeśli podoba Ci się ten odcinek, to subskrybuj kanał i zaznacz powiadomienia. Z góry dziękuję. Kolejne nagranie zostało udostępnione przez zaniepokojoną kobietę po tym, jak pozostawiony na noc u babci wnuk zdradził jej, że bawił się z drugim chłopcem. Problem polega na tym, że wnuk był jedynym dzieckiem znajdującym się tego dnia w domu kobiety. Już sama sytuacja, kiedy dziecko przychodzi i opowiada o swoim wymyślonym przyjacielu, jest przerażająca, ale w tym konkretnym przypadku na poparcie swoich słów kobieta podzieliła się również nagraniem z domowej kamery umieszczonej w salonie. Według relacji kobiety, nie dość, że w domu nie było żadnych innych dzieci, to nie było w nim też żadnych zwierząt. Dosłownie niczego, co mogłoby choć przypominać tajemniczą postać uchwyconą przez kamerę. Co więcej, w pewnym momencie w pokoju, z którego wychodzi chłopiec, ma miejsce coś, co wygląda jak chwilowa awaria światła, a jak wszyscy dobrze wiemy, takie malfunkcje mogą świadczyć o obecności czegoś nieludzkiego. I choć często przy nagraniach z udziałem dzieci zwracam wam uwagę na to, że dziecięca wyobraźnia jest w istocie bardzo bujna, tutaj już nie mogę tego powiedzieć. Wyraźnie widzimy, że oprócz chłopca w pomieszczeniu znajdował się ktoś jeszcze. Ktoś albo coś. Kolejne nagranie przenosi nas do Anglii, a dokładniej do zamku Hearst w Hampshire. Nagranie zostało udostępnione w mediach społecznościowych przez Tony'ego, który obrał sobie zamek jako miejsce badań nad zjawiskami paranormalnymi. Tony na przestrzeni lat spędził w tym miejscu wiele nocy i dzięki temu udało mu się zarejestrować sporą liczbę ciężkich do wyjaśnienia zjawisk, np. takich jak zagadkowe EVP czy tajemnicza mgła nagle pojawiająca się na zamkowych korytarzach. Pewnej nocy na śledztwo zabrał ze sobą dobrego kolegę, Paula, aby pomógł mu w badaniach, jednak wtedy miało miejsce coś dziwnego. Jakiś czas po rozpoczęciu śledztwa coś zaczęło dziać się z jego kompanem. Był bardzo nerwowy i sprawiał wrażenie, jakby nie był sobą.
To jednak dopiero gdy w pewnym momencie się rozdzielili i każdy z nich znalazł się w innej części zamku, jedna z kamer uchwyciła naprawdę dziwne zachowanie mężczyzny. Co ciekawe, przyjaciel Paula kompletnie nie pamięta tego momentu, a jego zachowanie wróciło do normy dopiero gdy ostatecznie opuścili teren zamku. To jednak nie wszystko. Tak jak wspomniałem wcześniej, Tony niejednokrotnie uchwycił podczas swoich śledztw podejrzaną mgłę, która zdawała pojawiać się znikąd. I miało to miejsce najczęściej w jednym konkretnym pomieszczeniu. W małym pokoju z niewielkim oknem, które wcale nie wychodziło na zewnątrz. Tej konkretnej nocy Tony postanowił poświęcić tej lokacji szczególną uwagę i to właśnie wtedy jedna z kamer uchwyciła coś naprawdę dziwnego. Tajemnicza postać do złudzenia przypominająca człowieka zdaje się na kilka sekund wyglądać przez niewielkie okno. Problem polega na tym, że okno jest od drugiej strony zamurowane i jak przyznaje sam Tony, nie ma możliwości, żeby ktoś tam się dostał bez znalezienia się w kadrze kamery. No i oczywiście warto zauważyć, że o ile postać faktycznie jest podobna do człowieka, to jednak nie do końca wygląda jak człowiek. Co ciekawe, jedna z legend związanych z zamkiem opowiada o duchu dozorcy, który nawet po śmierci przemierza spowite ciemnością korytarze. Być może to właśnie jego udało się tamtej nocy uchwycić. Choć stare i opuszczone zamki są miejscami, w których występowanie zjawisk paranormalnych nikogo za bardzo nie dziwi, to tak naprawdę ciężkie do wytłumaczenia sytuacje mogą mieć miejsce w dowolnym miejscu, nawet w takim, o którym byśmy nigdy nie powiedzieli, że może być nawiedzone. Kolejne nagranie zostało udostępnione w internecie przez jednego z pracowników znanej sieci sklepów Kroger. Jak przyznają pracownicy, to dziwne zjawisko ma miejsce codziennie punktualnie o godzinie 9:02. Freezers better not rest. Here comes. Is there a light? Is there a light in here? And there's nothing in here. There's nothing, nobody, anything. It's just open. Codziennie rano z zamkniętej zamrażarki docierają dźwięki uderzeń, po czym za każdym razem gwałtownie otwierają się drzwi, a w środku nikogo nie ma. Co ciekawe, nie tylko w tym sklepie, ale też w innych sklepach należących do tej samej sieci pracownicy relacjonują tajemnicze wydarzenia. Produkty samoczynnie spadają z półek, czy samoczynnie otwierają się drzwi. Niestety nie możemy tego sprawdzić dokładniej, bo dysponujemy tylko tym jednym krótkim nagraniem. Kolejne nagranie zostało udostępnione przez młodych urbexowych pasjonatów. Choć nie wiemy, jakie dokładnie miejsce wybrali na swoją kolejną eksplorację, mam wrażenie, że raczej już do niego nie wrócą. Mogę na papierze? Ty nie zmieściłbym ci się? Nie zmieściłbym się. Nie to sobie wybrałem niestety. Ale zwiększano co ty będziemy robić, nie? Co ty zrobisz? Co zrobisz? Co? Ty tak wiesz? Co ja robisz? Kurwa, obiecuję ci. Dawaj to na chodź, patrz, ja pójdę też. Obiecuję ci, że tam kurwa. Widzisz to żółte? Przecież tu kurwa nikogo nie ma, debilu zajebany. Jak tu nie ma? Pierdolę. I co?
Eksplorację przerywa jeden z członków grupy, sugerując pozostałym, że coś słyszał w innym pomieszczeniu. Choć początkowo jego słowa nie zostały wzięte na poważnie, wszystko zmieniło się, gdy podeszli do pomieszczenia i usłyszeli głośny, przerażający krzyk, choć zaledwie chwilę wcześniej twierdzili, że w pomieszczeniu nikogo nie ma. Oczywiście nie twierdzę, że było to coś paranormalnego, ale zwiedzając takie opuszczone miejsca, warto być przygotowanym na niebezpieczne sytuacje. Ostatecznie nigdy nie wiadomo, kogo lub co spotkamy na swojej drodze. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za Wasz czas i za obejrzenie odcinka. Jeśli podoba Wam się to, co robię, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, bo dzięki temu YouTube od czasu do czasu będzie Wam podsyłał nowe odcinki. I oczywiście, tak jak zawsze, dziękuję również wszystkim zacnym wspierającym, dzięki którym poznałem Marsjankę i już niedługo bierzemy ślub. Naprawdę bardzo Wam wszystkim dziękuję. A teraz czas już się pożegnać. Do usłyszenia już w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.